Tapi yang ini agak kecil dari yang tadi. Satu lagi ada. Itunya dapat juga. Double strike. Mantap. Ini hampir lepas mata pancingnya. Selamat datang di channel YouTube saya. Kali ini saya akan memasang tajur, dan kalau sempat nanti saya akan menempelkan. Kita sambil bermalam di pinggir sungai lagi, kita camping dan fishing. Kali ini saya bersama teman saya, Diki namanya. Perjalanan kami sekitar 1 jam dari kampung. Yuk, bagaimana keseruannya? Tonton terus video ini. Yeah. Teman-teman, kita udah sampai ke tempat untuk dirikan tenda nanti. Lumpur. Nah, jadi di sini untuk kita pasang tenda.
baru selesai bikin tenda, jadi penampakannya seperti ini ya. Nah, itu sekarang rencana kita akan masak nasi dulu. Teman saya masak nasi dan saya akan coba turun menembak ikan. Oke teman-teman, sekarang saya siap-siap untuk menembak ikan. Sepertinya tidak direkod nanti karena saya tidak punya alat untuk record waktu pas menyelam. Semoga nanti hasilnya memuaskan. Oke, let's go. Jadi saya baru selesai menembak ikan dan hanya dapat segini, cuma sedikit. Sekarang saya akan membersihkan ikan ini dulu. Lagi kan tuh. Ya teman-teman, sekarang kami baru selesai makan, mau istirahat sebentar. Habis itu
kami pasang umpan tajur kami atau taut bahasa kami daerah sini, baru nanti kami berangkat pasang tajurnya. Oke, saksikan terus. Oke teman-teman, sekarang saya akan berangkat untuk memasang tajur. Teman saya mungkin sudah duluan, dan di sini gelap sekali. Oke, semoga kita bisa dapat hasil yang memuaskan. Tonton terus video ini. Di sini lokasi saya menembak ikan tadi. Dapatnya cuma sedikit, gara-gara masih siang, ikannya cukup liar. Sekarang kita akan coba pasang tajur di sekitaran sini, dan kita akan pasang tajur di sini satu. Oke, saya menggunakan umpan cacing. Saya akan coba pasang di sini satu. Oke teman-teman, sekarang saya baru selesai pasang tajur. Semoga nanti dapat hasil yang memuaskan. Oke. Kita strike guys. Nah, kita strike limbat satu. Oke, sepertinya tajur kita ada yang dapat lagi. Dapat lele. Oke, kita strike lagi kawan-kawan. Lumayan besar yang ini kawan-kawan. Mantap. Umpannya masih ada kawan-kawan. Kita biarkan saja di situ. Yang satu ini umpannya yang habis. Kita pasang umpannya lagi. Sungainya di sini masih lumayan jernih. Nah, masih kelihatan dasarnya, dasar sungainya. Oh, ternyata umpannya masih ada juga itu. Ini juga kosong. Masuk ini. Batu-batu. Seperti yang satu itu dapat. Hah? Makan? Nah. Kita dapat limbat. Lumayan besar. Mantap.
umpan. Lihat yang satu lagi. Ada. Itunya dapat juga. Double strike. Mantap. Nah, ini juga lumayan. Mantap. Oke, di sini cukup dalam airnya. Ada batang kayu. Kita mau pasang umpan yang satu ini tadi dulu. Oke, lanjut. Strike lagi guys. Tapi yang ini agak kecil dari yang tadi, tapi lumayan lah. Oke. Kosong. Ini dapat, tapi agak kecil ini, tapi lumayan lah. Ya lepas. Ya lepas guys. Aduh, mungkin belum rezeki. Dapat guys, strike lagi guys. Nah, lumayan lah guys. Oke teman-teman. Kosong. Oke, kita pasang umpannya dulu. Strike guys. Teman. Nah, lumayan lah. Oke. Kita lihat lagi. Ini tadi strike, sekarang strike lagi.
Mana tali? Ada kemungkinan. Strike lagi guys. Hampir lepas mata pancingnya. Halo teman-teman, sekarang kami baru datang masang tajur kami tadi. Hasilnya lumayan lah untuk kami berdua. Mungkin sekarang kami mau istirahat karena sekarang sudah jam 11 malam. Inilah hasil kami dan kita lanjutkan besok. Sekarang kami mau istirahat dulu. Oke. Halo teman, selamat pagi. Sekarang jam 6 kurang dan saya akan mengangkat tajur yang belum diangkat semalam. Semoga pagi ini kita masih bisa dapat hasil. Tajur kita masih ada tangkapannya. Oke, saksikan terus. Teman-teman, pagi-pagi gini dingin sekali. Dan kita coba lihat, teman-teman, ini tajur kita dan yang ini juga kosong. Ini yang strike, beberapa kali strike semalam juga kosong. Kita lihat yang satu ini juga kosong. Apakah di sini ada juga? Juga kosong. Halo teman-teman, rupanya pagi ini tajur kita tidak dapat satupun, tapi tidak apa-apa yang karena semalam sudah ada. Mungkin sampai di sini video saya untuk kali ini.
dan sampai jumpa di video saya selanjutnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel saya. Terima kasih.